Daoibh chuirde tá fáilte isteach chun na ciste lum a rís inniuh. Tá idir an bhleasta a gom daoibh an tachtain seo. Tá muid chun kebabanna Sicín a dhéanamh. Agus is bailacháling é seo leis an Sicín agus na glasraí a róstáil le chéile agus iad meascaí le spéisrí agus le rudí eile a chuirtí blas álingartha. Mar sin, níl mar anna castáil, chábh rullach Sicín nó hartar 400 gram, ubthara amháin, peobar dearg amháin, chuirséad amháin, 100 ml ola olóige, beganín peobar, beganín saline, síalta nas na cuire meilte, paprika meilte, síalta cuimín meilte, agus hartar le limóid de thu limóide. Mar sin, tá Aoisghrúpa. An chéad rud gur gádúing í dhéanamh ná an tanlann seo tá mud gála chuir le chéile a olbhú agus a chur isteach sa bhela meascaí. Mar sin, isteach a grúscín chuir muid an ola olóige, beganín peobar, beganín saline, dhá héaspónóg de híalta las na cuire meilte, dhá héaspónóg de paprika, agus dhá héaspónóg de híalta cuimín meilte, agus sú de le limóid. Déanamh muid ar fad a bhasca le chéile, agus a chur le taobh. Agus inis déanamh muid na glasraí a olbhú. Bidosach an ubthara. Agus gan áras má tú léile rudidir bit a géir bí cinnt gníir tú cabhar ar chuine fásta. Agus isteach le sa bhela meascaí. Agus inis an chuirséad. Tá muid géir gach rud a dhearr suas ina giúbaí atá hartar centimétar go le, ach ní gaga méid is fearfa. Agus isteach le son sa bhela meascaí freisin. Agus an peobar. Agus isteach lei sin sa bhela freisin. Agus inis tá muid chun an Sicín a dhearr suas. Gan áras má tú léile feoláh be chéart a chud lábha a ní rih agus in níag agus gach píosa trealamh a ní freisin. Déanaíocht na píosaí ar fad a bheith hartar an méid chéine le go ggócarálaigh siad ag an luas céanna. Agus isteach le son sa bhela meascaí freisin. Agus isteach le chuir muid an tanlann ar fad. Agus inis tá muid chun an rud ar fad a bhasca le chéile in ar gcuid lábha. Agus inis tá muid chun na kebabanna a chuir le chéile. Is má lamsa a dhéanamh in ord faoi le, mar sin, ubthara, chuirséad, Sicín, peobar. Ubthara, chuirséad, Sicín, peobar. Agus leanart mar sin go dtí go mbeidh siad ar fad déanta. Leag amach ar shráidar a bácála iad, agus isteach los an aon ar feadh hartar 10 nómad ag 200 chéim. Go dtí go mbeidh an Sicín go hiomlán cócráilte agus dá a teacht ar na glasraí. Isteach leo. Agus sin iad réig. Dá sa teacht ar na glasraí agus ar an Sicín, agus an Sicín haon cócráilte go hiomlán tríd. Beidh siad sin ionintach blasta inis. Agus deach rud ag súla hanan iógurt an deasló agus an blasman burach ortha. Mar sin, tásúla gom go deithnó sí le bh chuirde. Go dtí chéad eile, slán go fóil.